សួស្តីប្រិយមិត្តជាទីរាប់អានពីសហរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំនាងណារីនៃសម្លេងកម្ពុជាក្រោមVOKK សូមស្វាគមន៍លោកអ្នកនាងដែលកំពុងតែទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយអរុនសួស្តីកម្ពុជាក្រោមសម្រាប់ព្រឹកថ្ងៃអាទិត្យ4រោចខែអាសាឍឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនឹងថ្ងៃទី17ខែកក្កដាគ្រិស្តសករាជ2022មេតិការព័ត៌មានសំខាន់សម្រាប់កម្មវិធីផ្សាយព្រឹកនេះរួមមានព្រះសង្ឃខ្មែរក្រោមត្រូវជន់ចិត្តយួនមួយក្រុមព្
đặc nòm thầm mây. Sa khá xa bọn khả mai Campuchia Krom bà rốt bị thi áp ổ xa tố khuôn mà phê mùi chân nắm. Thế ngay xa bọn khả mai Campuchia Krom bàn chô chia xa mát chất UNPO. Bọt xong phía thân đặc nòm xa bọn khả mai Campuchia Krom bà chăm đầm bón nâng thái nơ bà tế Canada bần tố bị bàn chọc chân áo khăn ông à nạt thầm mây bì chân nắm bì bọn mà phê bí đòi chân nắm bì bọn mà phê bà mùi. Chà lùm đạp tỏ tần ý xông lục nẹ ni សួស្តីលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីព្រះសង្ឃខ្មែរក្រោមដែលត្រូវអាញាធរយួនដកហូតលិខិតឆ្លងដែនកាលពីឆ្នាំ2020ត្រូវអាណាមិកជាជនជាតិយួនមួយក្រុមព្រួតវាយបណ្ដាលឲ្យមានរបួសស្នាមជាំជាច្រើនកន្លែងព្រះដីព្រះគុណស៊ិនទីជាព្រះសង្ឃរងគ្រោះក្នុងហេតុការណ៍នេះបានប្រាប់សម្លេងកម្ពុជាក្រោមVOKK ថា នៅថ្ងៃទី12ខែកក្កដាឆ្នាំ2007វេលាម៉ោង 7:08 ព្រឹកមានជនជាតិយួនមួយក្រុមចេញមកស្កាត់ម៉ូតូរបស់ព្រះអង្គក្នុងពេលធ្វើដំណើរតាមផ្លូវពីស្រុកកំណើតរបស់ព្រះអង្គត្រឡប់ទៅប្រទេសកម្ពុជាវិញ ព្រះអង្គបន្តថាហេតុការណ៍នេះបានកើតឡើងនៅក្នុងទីរួមខេត្តឃ្លាំងដោយជនជាតិយួនមួយក្រុមដែលព្រះអង្គមិនស្គាល់មុខជិះម៉ូតូ9គ្រឿងយកបំពង់ទៅយោជ័រមកវាយប្រហារលើរាងកាយបណ្ដាលឲ្យរងរបួសនៅលើព្រះហោះនិងព្រះកេះព្រះដេកព្រះគុណសិនទីសម្ដែងក្តីព្រួយបារម្ភយ៉ាងខ្លាំងចំពោះសកម្មភាពប្រើប្រាស់អំពើហិង្សានេះដោយព្រះអង្គអះអាងថា អាចារ្យសងសឹករបស់អាញាធរយួនមកលើព្រះអង្គការអះអាងបែបនេះដោយសារព្រះអង្គយោងទៅលើករណីរដ្ឋបတ်សេរីភាពក្នុងការធ្វើដំណើររបស់ព្រះអង្គពីប្រទេសកម្ពុជាទៅលេងស្រុកកំណើតនៅដែនដីកម្ពុជាក្រោមកាលពីឆ្នាំ2020ហើយត្រូវអាញាធរយួនដកហូតលិខិតឆ្លងដែន ព្រះដេកព្រះគុណសឿនទីរំលឹកថាក្រោយពីអាញាធរយួនបានដកហូតលិខិតឆ្លងដែនព្រះអង្គក៏បានផ្ដល់ព័ត៌មាននេះទៅដល់ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនានាមានដូចជាអាតសម្លេងកម្ពុជាក្រោម VOKK សារព័ត៌មានប្រេនកូនិងវិទ្យុអាស៊ីសេរីRFAនិងសម្លេងសហរដ្ឋអាមេរិក VOA បន្ទាប់ពីមានការតវ៉ានិងតស៊ូមតិនិងដោយមានការ អន្តរាគមន៍ពីអង្គការនិងសមាគមខ្មែរកម្ពុជាក្រោមនៅកម្ពុជានិងនៅក្រៅប្រទេស ព្រមទាំងអង្គការជាតិនិងអន្តរជាតិនិងស្ថានឯកអគ្គរដ្ឋទូតកម្ពុជាប្រចាំនៅទីក្រុងហាណូយនៃប្រទេសវៀតណាមផងនោះអាញាធរវៀតណាមនៅខេត្តឃ្លាំងក៏បានប្រគល់លិខិតឆ្លងដែនជូនព្រះអង្គវិញហើយព្រះអង្គក៏បាននិមន្តឡើងមកកម្ពុជាវិញសូមបញ្ជាក់ថាក្រោយហេតុការណ៍ប្រើប្រាស់អំពើហិង្សានេះ នៅព្រឹកថ្ងៃទី13ខែកក្កដាព្រះដេកព្រះគុណសឿនទីបាននិមន្តមកដល់ទឹកដីកម្ពុជារួចហើយព្រះអង្គលើកឡើងថានឹងលើកយកករណីនេះទៅជម្រាបជូនដល់អង្គការនិងសមាគមខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដែលមានមូលដ្ឋាននៅប្រទេសកម្ពុជាដើម្បីឲ្យជួយស្វែងរកយុត្តិធម៌ដល់ព្រះអង្គ សាខាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមប្រចាំប្រទេសកម្ពុជាបានប្រារព្ធពិធីអបអរសាទរខួប21ឆ្នាំថ្ងៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបានចូលជាសមាជិកនៃអង្គការ UNPO នៅភោជនីយដ្ឋានទុនឡេបាសាក់2នាទីក្រុងភ្នំពេញកាលពីថ្ងៃទី14ខែកក្កដាឆ្នាំ2022នេះ ពិធីនេះធ្វើឡើងស្របពេលដែលលេខាធិការដ្ឋាននៃអង្គការនិងសមាគមខ្មែរកម្ពុជាក្រោមដែលមានមូលដ្ឋាននៅប្រទេសកម្ពុជារៀបចំកិច្ច ប្រជុំមួយឈ្មោះថាវេទិកាពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមការតាមដានអនុវត្តអនុសាសន៍ UPR ពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាខ្មែរក្រោមនិងត្រៀមរៀបចំរបាយការណ៍ចូលរួមវេទិកា APS និង ACSC វេទិកានេះក្នុងគោលបំណងផ្សព្វផ្សាយរបាយការណ៍និងប្រមូលទិន្នន័យរួមស្ដីពីស្ថានភាពរស់នៅរបស់ខ្មែរក្រោមនៅប្រទេសកម្ពុជានិងកម្ពុជាក្រោមសម្រាប់ដាក់បញ្ចូលក្នុងរបាយការណ៍ UPR ដាក់ជូនអង្គការសហប្រជាជាតិនិងត្រៀមរៀបចំចូលរួមវេទិកា APS ACSC បង្កើនការយល់ដឹងអំពីបញ្ហាខ្មែរក្រោមទៅកាន់ថ្នាក់ជាតិនិងថ្នាក់តំបន់និងអន្តរជាតិ
Svay rốt ca chui ăn trà cúm nực nông cả đọc sài bánh hà rô bọc mai kraum. Cả đọc sài bánh hà sầm khăn xâm rạp mai kraum nơi Campuchia nâng bọt vì sao nơi cả to xung mật tế rô bọc mai kraum chồng buộc bánh hà mai kraum nơi đại đầy Campuchia kraum. Priêng rô bài ca UPR nâng triêm riêp chom phán ca xâm rạp chô ruông về tỷ ca prajê bù rốt xong cùng xì vớt à giết nịa bê kháng mục. Bần tốt bị cách bị phía xa lơ bà thiên bát kháng lơ ông bà chúm có bàn bà rốt bị thi khu mà phây mùi chân năm thay ngay xa bón khám ai Campuchia kháu cho chia xa mát chất UNPO phong đài. Lúc tăng xa rã chia bà thiên bán bà chăm bà thiên Campuchia nây xa bón khám ai Campuchia kháu bàn thay anh tự cắn nẹ cho ruông ông bì bà vót. Nâng xa mặt tập hòa nịa nịa đa xa bón khám ai Campuchia kháu thua cả tò su lơ chà ơn trà chết nịa bê cần lòng mộc. Số bình chạy thả xa bón khám ai Campuchia kháu KKS bạn chỗ chia sẻ mặt chất ông ca bởi chí chết nâng bởi chí chôn khmiệt đầm náng hai cách tha UNPO nơi ngày thì đập rắm khai cả đá chân năm bí bọn mùi. UNPO chỉ ông ca mùi thua ca to xù mật tế đòi sẵn tệ vị thí nâng ạ hằng xa tạm chạy bắp ông trả chết đầm bầy tiềm tia sẽ thị xâm rạp dịch nạc luôn đời khuôn ánh chôn bởi chí chết nâng bởi chí chôn nia nia nơi không bị phục lúc để trở bàn bởi tế nia nia thua à nà nị cung một lơ tật đầy rộng bọc luôn. สาขาสหพันธ์ขมายกัมพูชีกล่าวประจำในประเทศแคนาดากาปิดง่ายติดดับคลายกากระดาษสัปดาห์นี้บานเรียบจำกับประชุมมุ้ยดำใบบัชนาวเชื่อเรื่องถนัดดักน้อมประเทศดับบอนหนึ่งคล้ายขนมอันหนักกาปีปอนมาภัยปีดอดปีปอนมาภัยประมุ่ยกับประชุมนี้ประประเตอร์กล่าวอัฐปัดใดเพียบระบบประเดประกุลทีทีทอมโมเชียประเทศคณะกรรมการศาสนาอันตรายเชิดในสหพันธ์ขมายกัมพูชีกล่าว ปรมแตงสมาชิกหนึ่งเนี่ยความตัวโจรมประมาณจีเชียงสายสับอ้องหนึ่งรูปมุนปีทีเรียบจำบัชนาวดองประชุมบานเฉยแจ้งอัมพีสถานอภิเษกสถิตมนุษย์เนื้อได้ในกัมพูชีกล่าวหนึ่งรีฮอกยุติศาสทำไมดำใบช่วยจีกมนัดดาวสะพอนขมายกัมพูชีกล่าวจมรุ่นประชีจิตขมายกล่าวในขนมสลบเอาแจ้งปลาเนื้อสถิตสำหรับวิสาขลวนในครูนไอ้เนื้อเลือดตัดใบกับนัดรบบักลวนบรรทัดปีสำเนาสำนารวย องประชุมบานเรียบจำพิธีบัชนาวด์ไฮลัดพอลบัชนาวด์ประกาศหาโลกตรำเจอจวบเจียประเทศดับบอนประจำในประเทศแคนาดาหนึ่งโลกตรังสี่จวบเจียอนุประเทศจำนายโลกตาวุฒิเตอร์บานองประชุมพอลสิกได้ตกจัดดาวบัชนาวด์เอาทเวเจียประเทศสาขาประจำค่ายออนเทอริโอ ขณะดักน้อมได้จบชนาวทำไมเจียประเทศดับบอนหนึ่งประเทศสาขาสหพันธ์ขมายกัมพูชีกล่าวประจำในประเทศแคนาดาสอดแต่บานลายองประดัญญาเรียงเรียงคลุนจมปูกาโจรวมจารณาต่อสุมาเตะดาวอาหังซาในเลยชาอันตรายจิตจมุยสหพันธ์ขมายกัมพูชีกล่าวได้มีมูลฐานในสหรัฐอเมริกาดาวใบบุปผาให้ สถิติสำหรับยศนาคลุ้นในคลุ้นไอ้ระบบประจิจิตขมายกล้ามได้กลมปงแต่รู้เนื้อกล้ามน้ำอนานิคมยุนสับไงดาวใบชีพจะบ้าอัมพีปอดมีนิโลกทัดเวืองในสำเร็จกัมพูชีกลางวีโอเคเคบานสัมเพียโลกตรำเจอเจียประเทศดับบอนประจำประเทศแคนาดาในสหพันธ์ขมายกัมพูชีกลางโดยต่อเติมบัดซึ่งจะเรียบสู้โลกตรำบุเจ้าบัด จุ่มเรียบสู้โลกทั้งเวิร์ลตอนเตี้ยสุขสบายเจ้าได้บ้านบ้านสุขสบายขยงก็สมจุ่มเรียบสู้ดอลประเดี๋ยวจะคุณครุปร้องครุปนวลิภพโลกอีกไอ้สมจุ่มเรียบสู้ดอลเตี้ยสนิทจนมาอย่างต่างอ๋อเนี่ยนวลิภพโลกบ้านลูกตรำบุเจ้าบ้านสมลูกจุ่มเรียบอมปีตะเพียบตื้อเต้าในกิจประชุม การบัญชีนอตนี้ต่อมีคณะกรรมการสมาชิกสมาชิกการนักล่าเชิงมกจูรวมขนมกาบัญชีนอตนี้บ้างทั้งไงดอกแค่กระดาษชั้นนำนี้จะงานเป็นเลขาหรือยังบางเรียบจำกรรมวิธีมวยกิจการประมวลผดมบางโอนคณะสมาชิกสหกรณ์ต่างจ้าหนึ่งเตียงหลักทำไมมาจูบจุ่มเคลียดับใบ ยิงเรียบจำพิธีเชื้อเพลิงดำนางแคทออนเทอริโอเชียสาขาดำนางแคทประจำแคทออนเทอริโอนั่นเราบอกสาปอนไมโครมเยอะหน่อยไอจำนวนมันเยอะเยอะเมียนนึงประมาณไปเฮอร์เชียแซ่สับเนี่ยได้ทางบกทางกระทรวงประมงท้องบัดลูกตรำบุเจ้า
bát tớ ở bên cái chân người na đấy là bạn chọn cái phật thiên sa kha sa pon tham ai cam phu kia trong phật chăm nâu khách Ontario này phật tế Canada lúc tàu vật thi nâng chia bài cái chân mũi để bạn chọn cho nó trở nên cái hạt đằng ấy có chia chọn chia phật thiên phật chăm khách Ontario tầm năng ôi xa hạ bọn mẹ cầm chìa cầu rừng. Bát lúc trầm bụi cháu bát nhóm thơ lọp tài bàn khơi phụng tăng tài xử lý kỳ chấn của thơ lọp tài bàn khơi lúc tam cách tử chung rồi bó xa hạ bọn cực chỉ riêng rõ chân nam lúc cực tì cần lãnh phụng tăng cách kỳ chấn tăng ổn nâng phụng tái mình tóm đăng thà tớ ở lúc trầm bụi cháu đại chìa phụ thiên đầm bón và chăm khét Ontario nâng đầu quốc tế Canada phương tàng lục tàu thì đài tư tử chọc cho nó kia bởi tiên xa khá thầm mấy nâng miên sọc cùng nợt nâu sọc nà khét nà nô lại tì rồi chứ nét xông lục trầm bùi cháu lục ách xông lục chuyện ổ tế sử niêm luôn lục phương tàng cả nạ ca mạc ca để chọc thầm mấy phương tàng lục tàu thì nâng thà tàu miên sọc cùng nợt nâu sọc nà nô khét nà đây bạc xin chơi bạc. Xem bát trong bố cháu ở nâu khung trong đống khung sầm rõng sọc bài cháu khát khen thâu thí đi con khiêm đăng được có chia nét nâu khát bạc tập yên cho bà hai bàn tay kháng sọc kháng ấy đấy nhóm mần sâu cho bà đó nè bát tớ hai đồng vây tớ bàn chìa lục chú rùm chú mùi nâng xa phoan khám ai cảm chí cỏ mời chắp đầm chú rùm chú mùi nâng xa phoan khám ai cảm chí cỏ mời chắp tăng vị phương nam mọc đầm. Muốn là hết được khi em mọc đầu bà tê thị bấy khi em chú rùm nâng ông ca xa hạ phoan dương ít đôi xa khi em thơ lọc miên phụ bọt to xú nô cảm chí cỏ mời cỏi bì bên cùng mình đi trụ tra nô thực đầy cảm chí cỏ mời nâng hay có những bàn trọc cho đôi xa những trâu cả chi chuẩn nó lên sạch thịt bọc mai trọng những trâu kì được ơn kì bên trái cục sắp bạp giang hay những hai bàn nhóm một đó kì đi nhóm mình phải cho vấy đều những bàn miền cất lăng nó tức đây bọc dừng sau cầm nọt dừng tê hay nhóm các bàn châu rùm khá nông xa hạ bọn ấy chạp đoàn bị chân nằm một bọn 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 rồi cao xa phẩm mối nào thì khá nông tổ rần tổ nấy để thà bê nông bàn mà hà xa nơi bát lực tì phàm được bọn xa hạ bọn nấy đồ chú mong bì xa phía khá mai khá rồi nấy mà xa hạ bọn khá mai khám bà chìa khá rồi bạc. Bát trăm bụi cháu bát kìm xôm lúc chùi chùm riếp ổng bì phàn ca ở khá để lục phản ca thông thông ở khá để lục triêm là mấy chú rùm cho mấy nâng giáp bọn cơ mai cầm chí cổ phản ca bỏ dưỡng cứ miễn xây cổ thì dừng tiêm tia sử thi mà một lúc bỏ dưỡng là tha tàu thì rùm lúc bụng tiên bí dụ mò hói hay là dừng chọn tiêm tia chú mô dương trực tiên giết đâm đồng bày ổn miên cái nào là sức bình linh thì rọt lại Việt Nam ấy. Dưới miên cầm ruộng nó khẳng lý cứ nhóm nâng riêng trăm phai nâng ca nâng tàu cục khét nâu Canada ấy. Đồng bày tàu phần rừng tam khét nâng riêng trăm bóng ôn đầm nàng xa khá xa hạ bọn tạm khách nó có thể cản đá là bình ở bàn bình môn môn để tìm môn đó. Bát lục tầm mươi cháu bát tớ xa hạ bọn khám ai cầm chí cổ nâng miên chụp lịch sẵn khăn ở vầy khắc đối đề khi nhóm bàn đạp lục chụp riêng một hàng đồng nâng cứ lục bàn to sư chụp mươi nâng xa hạ bọn khám ai cầm chí cổ tăng vì chân năm cao sức phẩm mùi rồi hốt bắt đầu bắt đầu bắn đi. Cả tòa xu nâng cư dạng xuất xoan dịch tích một phút đời mình bỏ bằng cho lại
ta xa phón nâng miên chùm lệch xâm khăn ở ngoài khá bàn lục cho rùm chùm mùi nâng xa phón hơi tôi còn là có lục dơ tha khám ai Campuchia krom nâng bàn từ tua nâu sức xâm rạch viết xin ác luôn đôi luôn này đầy đầy bạn bạn mua là hết được nhóm đặt sự sạch tới sự khâm rồi bỏ nhóm nó lưu ông ca xa hạ phón đi nít đôi xa dương to su tam chấp bắp an tra chiết nhưng mình to su việc pra ông phơ hăng xá nhưng mình chọn miền cát lăng sự kinh doanh mua với chủ mui chế chuyên chiết Việt Nam thế nhưng còn đặt tha ông ca xã hội quan nhưng tiềm tía nó xích sợi phết rồi bao mồ lư cướp kia mình tha thầm nọc mai cầm đó này sự vậy mồ lư cát lăng chắc tầm miền sứt small kia tầng o hay là các khi ông không nó lừa tờ ông ca với đòi xa xã hạ quân chỉ ông ca muối đào tam plau chấp bắp rồi bỏ ông ca xã hạ chế chiết bà ta lúc vô tha tư ẩn là cất khai cam với chế cầu nâng từ tour ban đầu sứt sầm rạch với sơn ác luôn đòi luôn ai cũng đầy tế nông ca tiêm tiêu rồi bỏ xa phòn khai cam chế cầu tam biết cha lục tha cái thằng sạch lấy to su tay người sầm lại bận tay tao là khát khom nên khăn khăn này mình cái hào là mình bỏ bong cho sạch cái đêm lòng rồi côn nó bởi dương thế nên dương ai cũng sầm lại mà nào có bà ở khi nhóm sự kết khởi thà sự ngày ní cầm du vị chân tham ai cam bị chia cầm miền tàng tử sang miền tàng sự tây hiền cầu chùa lang prà sứt rồi bỏ luôn đôi chỉ cần làm một khái dương sự kết khởi ra phái cứ miền cầm du vị chân cầm tàng tử sang bàn riết trong rồi lực đầu tháng ngày đi buôn mi thử ná chứ làm một con rồi buôn đôi sai sự buôn ngày đi buôn mi thử ná chứ làm đi bỏ rồi phải phí đầm bay rồi lực đầu tháng ngày đấy Campuchia cầm nó cầm mà nani cung rồi bỏ buôn hãy cùng tặng bàn ở rốt nội tì vía thị sự trái an trạch chết cùng tặng sức mạnh an trạch chết chỉ đam tàu cá cầu plang ní vô lục vô như thế nào tam chiêm vô với nhà nên cái hậu thà khi ông khu ở xa đó du chân du nơi rồi bỏ dở được con sóc phần tai mua là hết đứng đọc đòi xa ông ca xã phong dương nó lưu bị phục lục tiềm tiền sức vì chầm nón khi ông nấu sọc quýnh cái là con đã đắc ở xó không ai nấu khẳng mục mục là bò và dân rô xí đắc ở xó không ai tao đâu cho cục này phần tay phá chạy bọn lý khi ông xong con sơ sơ đã thà dù chân dù nơi rì bỏ dương nó không sọc cột dù lùm phí sức bỏ cột hay nói có thôi nâng màn miên ở quay hào chìa cầm hô bọt chiết đây cho mùi rốt thập bị bác kê tăng ọ hoa. Chìa trong một chấm ý lúc mình ở quay chẳng phát âm thức nhà từ trong dù chân trong tầng ngài cầm chìa cồng tăng ọ đây cũng tới luôn ở đến đây cầm chìa cồng đấy thế bạn xin chênh bạn. Chìa trong một chấm khiêm bác xong phát âm thức nhà đó dù chân dù nơi rì bỏ dương nó không sọc cùng bong bong cho là quay để dừng miền bầm nón to và đón xích được bao dừng mình miền là quay khó thằng ót thì dừng tiêm tiêm xích bị phô lúc mình đi dưới cát lớn nhặt lá còn miền xích mờ kia thằng ót hạt nâng hơi dừng mình miền thua là quay khó thì xong bong ôn còn bong bong hết nó còn khai tiền còn tới xong còn thua quay để miền làm phơi hàng xa rồi mui cờ ở chợt bàn dân ta bọt chiết mà bắt chim sum ở quân những kia chiếu chim phua lục trầm bụi cháu đại bàn chim nai phê về lía phải đào bọt sầm phi đào sầm lấy cam bị chia cầm một ngày đi và thay sầm khum tha bờ dân chim nhân hai ca vậy cả là lục tự cảnh đá lục nâng đào bọt sầm phi đào sầm lấy cam chia cầm một ngày còi tiền và sum ở quân nâng sầm chim đều lía và bà sau một cơn sông chụp riêng riêng đó người bạn ta
កម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់អរុនសុស្ដីកម្ពុជាក្រោមចាប់ត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះប្រិយមិត្តដែលបានតាមដានទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយតាំងពីដើមដល់ចប់សម្រាប់ការផ្ដល់ព័ត៌មានផ្សេងៗដល់កម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងខ្ញុំសូមលោកអ្នកផ្ញើសារតាមរយៈអ៊ីមែលដែលមានអាសយដ្ឋាន vokp@gmail.com ឬតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ4030 5050600ខ្ញុំនាងនារីនិងសហការីនៃក្រុមផ្សាយទាំងអស់សូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា